Senmang van za zo lei. Len len leng cim mawng e. Senmang bawl sa zo lei. Mual le guam kisung in tulsinte huang diamdiam ve. Hello, Zomi. Kei ka min pen Vung Vung hi. Kei ka min pen Tang Lin Sang hi. Kei ka min Lia Lun Bawi hi. Greetings from the Zomi community of Jacksonville, Florida. We'd like to invite you to our very much anticipated event, which will be held on Zomi National Day. Zomi u le nau a kuamah ciat in a kim tek hia? Jacksonville Zomi Innkuan panin thutang kona hong nei nuam. Will be held on February 22nd, 2020, on a Saturday. February 22 ni, 2020 ni na kibawl ding. With much love, we would like to invite all Zomis living in and out of state. Jacksonville Zomi Innkuan min tawh Zomi Nam Ni nasia takin kibawl ding ahih manin, a nai a gamla a om u le nau, nu le pa nong pai kim ciat nading un itna lianpi tawh kong zawn uh hi. The event will take place at San Jose Elementary School, 5805 Saint Augustine Road, Jacksonville, Florida, 22207. A mun ding pen San Jose Elementary School, 5805 Saint Augustine, Jacksonville, Florida, 32207 ahi ding hi. The event will sharply begin at 6 p.m. We are happy to announce that there will be a variety of songs, dance, and fashion shows. We look forward to having a good time with you. A hun nitak nai hun hi ding a, mi na lam tuamtuam, lasakna le fashion show te zong nasia takin kibawl ding ahih manin, na hunte uh it sin lo takin na vek un tha nong piak ciat a, nong pai kim ciat nading un itna le zahtakna tawh kong zawn phapha uh hi. Lungdam. Zomi Nam Ni ciang i vekin kimu ni. Today, February 22 ni.